patumi ni phai kre ke thamjang me chiklo arnam lang pi KRAA lapen basapia hawar amai ningkan esek por bahak ke jo amai lapen angde troxy KRAA amahang ke thek ara ni katalon amai kapedo por labang sa amai along karbirong asar president lapen secretary lapen arong pen ang chetong dun arong asar lapen basapia tum chetong dun si mai along ason rong kapachung thurji aphan lapen mithang bening sumpot lapen longle phelang lapen chenglok ason lam thi labang so amai along chithan chemum pon labang sa amai long deo pani constituency vidasi chairman ake happy Alisteron laban labang sa amai long deo pani constituency along VDC chairman ake happy Alisteron people sitami mai along ng jaton si mai RDP du bukajan me Davidson Kramsa report Northeast Benin pai ki mayor ni la arnam lang pi hawara lo athak arnam lang pi si pini rong asar the la pen rong basapi gra basapi pini ningkan asek mane ningkan troxy ke chok amhang ke thek katalon arni pini la hening arong arni la si than thek des tame jo nili fansi nang toy dun dela nili thek des ta arjab lang lo choro parlo nangli tum sitame nang chitong dun pen lami thi nang karju pot nilhin pen choro lo nili men sirimuti jilina ka therapy nili tiripia mailong konchon wangpi chakoma la pen jo lapu hawara meya president Rita Kropi pardon budno ente nangli tum la rong basa pitching room maya hinten nangli tum kubipia size ke deng kono nangli tum kecheng mejut na la rada pan patini kha nilitum rong arlo asai kichi deng pon mane nilit rong asar the tuma bang ke pir the jo ke claim nai ke dam nai la rong rupini ke klar apana lang litum sitami alang litum dulo la so aphi ki dun ke nilitum bang ke jo la rong ang bong litum jutang do jubado lo heneng pi neng so tang ho la son rong la hai si nilitum ge aphi dun mirlo la pin somar tum bangke pinela mani kang sai alang litum le nang dun noi pulote la si aphi si nilitum ke dun cha ente women justice tu ke sing along semeson ke sing dun du nalitum na da arnam lang pi along pen ya pasona ke sing du mana nona mat ke nilitum sing silang sitami women justice along bangke la da nilitum nilito korte ni sapona ka therapy lang lian na lang ni member gitu nijang karbeng long lakai sidwar amla constituency kapar lo bini ni phekri hi ni jami po ajaklo bomta arni harlak PS angkang arlo ketu longdang arong pachu aklam along APHL sia party atum pen cherok tak amai kedai bangso longdang arong pachu aklam along APHL si ratcharia song atum pen cherok tak amai kedai pon along aluhiman ping ben gaje tongren duar amla CCMI pulang kitimu pen kedang lok habi integrator CC organization General Secretary Indra Tisu CC General Secretary Arisang Hua Tumdo An Lapen Hadang Rongasar Habi Pinpo Harlak PS Hawar Arata Tum Chitong Dun Rinti CC Committee Atum Pen Non MP Teleka Chepate Along Rada Pan Jumisen Than Chepare Ponsi Nona Pong Woodkit Jay Katara Pansi Jongnang Po Lapen Behainang Po Pusi Rada Tuma Pan CC Committee Atum Pen Pachini Pon Atike Rada Parman Hemprega Parman Longria Parman loop ta than pon ala se FIR ki pi bang ke alang li kupia thi pen dong ki pini la bang ke ni tum ta chini ne la nona mak dong sime da bang ke alam ke ni tum long dun de la akai je ka thak sal tham so am ke si pi bang ki tum long dun de la kini la bang so mai long e bang ko ana bang thu si na chapa og dun la pen ko kumada party ba si ke ong dung na chapa og dun la pi ni pini ki ong dung ke ACC atum lapen DGP atum si ong dong opini na bang sa party dong nang kati ong dong bang ko ana bang pun ni ke doning koira ko ahem pun si kini nang kati ong dong la kantela la son thon non MP kiliga along ngai to mehen ban pine ning che the dung
hai dek di putong nang le tum hen ban ne ma khat ni le tum ke chit thi ning ke chit tik lo ya the le tum inglong aswan ke fry ni le tum nan non along do de sang se at hai jai ka thar phan phut ke hang ti la so ti rok ka me along le tum along tin si ta me ni le tum dam lo apen along tina me long sta me belek ada teria song tum chi open si la itu selong ni ti agun apen ke hai jang ni 100% lo ala pen hai rek wa ka jai ka thar lo oh alamang ala pulo dak halak bises nitum the dohan serong alamang na ther khapang ke ladak dadak londarong ke non sarkar solibom amang tum machara dona ni sundro tran lapen elang tum bangku bang phamak hilang tum do ta khara dak dohan serong la tum bang ke yong si na tum non ke bang ji 12 tarik ni na tum episode sia meeting na tum si chitong dun putang ke ration card lapen ke urun doi personal tum khaning lagi ku silang tum di lapen ni tum non ini ta BJP kiklen dona bang phulo ini neng kitchen dal dan de bang phu ke la pulo jitu he ka ching hon ini bang he ka ching hon lapen nang tum wa ne alang li ake hai adak lokal industri alang li propat terus alang li hai sar alang li tum dak halak puling alang tum alang li bang red pen ni tum hanam chak chipitang alang li lam chak dolan monta na anda alang li pa pengklik Kupi alam cak ni nak tama pantak. Alang ni lam cak pikang ke jitu radak tengra lang sopen durongan langsang hin itu masuk tu warang papleng kagi ulang itu war cakang lang cak nanta dolan onta lang ni anta khas odhu wang chap anta lang bilang di asini tum ke peneng election ke ni like BJP dun bang kilo ni BJP sarkar hin ke ni vote tak ni chipi dun de na penini tum thedongan serong ke BJP sarkar hin ke ni tum ning isim tum chitu dun de chidon dun de lagi pudam yelam the bang